Kardom, Prime Time birta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Kangsam, lapu ebang arapi anta klemjor apor ahut, Kheroni ahavar malom habit angnar, ajo anerlo kejui phun ajok, rat atum jupangthang ame kejang longle ke rat atum kesung alamso kali. School asomar adap tuition kedam, sai katiki atum sai keklem sungpiklo. Ajo anerlo ta hemsi chehon nangkoklo. Jupangthang amek jang longle si kapangthang nang. Kangsam lapu ebang arapi klemjor apor ahutsi jupangthang emek jang longle ke lamso kali. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Kheroni Forest along chokomar aphai pabat pen ajo rat atum along cherap chetodun kenangsotlo. এতিয়া আপোনালোকে টালি টোপোলা লৈ পেলাই ক'ত যাব এতিয়া আজি এই ৰাতি? সেইটো ঘৰত থাকিম, চাইডৰ ঘৰত। এই চাইডৰ ঘৰত থাকিব? অ। কিন্তু পহৰাটো ইয়াত কৰিব লাগিব? অ। অ। এই, তেতিয়া আপুনি ক'ত আছিলে? এই ৰুমতে আছিলে। ৰুমতে আছিলে? অ। কিমানমান হাতী দেখিলে আপুনি? পাঁচজনমান। পাঁচটামান আছিলে? ঘৰৰ ভিতৰত সোমাইছে। ধান নাই। কি আছিলে ইয়াতে? পুৰণা মিঠৈ টিং এটা আছিলে, আৰু একো নাই। পুৰণা মিঠৈ টিং আছিলে? এটা। অ। তিল অলপ আছিলে, তিলটো ছটিয়াই দিছে মানে, তিল। পটকা আছিলে। এইটো কেইটামান বজাৰ কথা এইটো? 5:30। 6, 6:30। 6:30? 6:30। 6:30ত? 6:30 সাতটা। সাতটা ধৰক। নাই, 6:30ত গুচি গ'ল। অ। 6:30ত গুচি গ'ল? গুচি গ'ল চব, হয়। আচ্ছা, আচ্ছা। তেতিয়াহ'লে মানে সাতটা, 6:30ত গুচি গ'ল। হা, হা। 6টা। তেওঁলোকে আমি গম পোৱা নাই, ধাম ধুমটো বাজি আছিলে। হয়। তাৰ পৰা মানে এইফালে আমি ভাবিছোঁ সেইফালে ওলাই যাব। হয়। কিন্তু ওলোৱা নাই, তেনেকে একদম মানে ডাইৰেক্ট পটাপট আহি গৈছে না একদম। হা। আহি এইপিনে ভাঙিছে, আমিতো ইয়াতে আছিলোঁ। চব ইফালে পলালোঁ। হুলস্থুল কৰিছোঁ কিন্তু একো নুশুনে। আচ্ছা। তাৰপিছততো ইফালে ভাঙি আছে, তো আমি সেইটো ঘৰত গুচি গ'লোঁ। বেলেগৰ ঘৰত। হয়। তাৰপিছত দেখিছোঁ ইয়াতে তিনিজন আহি গৈছে। আচ্ছা। একদম দঁতাল আছিলে পুৰা। দঁতাল এইটো ভাঙি আছিলে পুৰা। আৰু মাটো এইটো ঘৰতে আছিলে ভিতৰত। আচ্ছা। নিব পৰা নাই। ওলাব পৰা নাই। হয়। পিছত? তাৰপিছত এইটো হাল্লা হৈছে, ইফালে ট্ৰেক্টৰ আহিছে। মানুহ অলপ বম চম ফুটাইছে। হয়। ইটা বা পাথৰ দি অলপ মানে হেৰি কৰিছে, মাৰিছে। তাৰপিছত ওলাই গৈছে। তাৰপিছত আহি মাকক ইয়াৰ পৰা লৈ গৈছোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা, হা। এনে কিমানমান হাতী আছিলে? হাতী মইতো নিজে চাৰিটা দেখিছোঁ। আচ্ছা। তিনিজন ইয়াতে আহি গৈছিলে একেবাৰে। হয়। আৰু ইফালে বোলে এতিয়াও আছে। আছে। কৈছে অকণমান। এইটো চাওকচোন। Heme jangre, jangreng, hemepo, hemepi lapen rong asar atum aphan Indian Red Cross Society atum pen kachi-um ape kar-om lapen kitun kedang ahormu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kipi kepajirpon abirta nelitum asai hem along birta nangpale. Bang 300 heme jangre, jangreng lapen hemepo, hemepi atum aphan pe kar-om lapen rong 40 arong asar atum aphan kitun kedang ahormu haihui Indian Red Cross Society atum pen pini Arkoi niphai 9 arni amethang asai hem along keronpon amei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Ramsing Timung lapen rong asar atum chetongdunsi mei along ardi pidun. LPMC এটা গাঁৱত গাঁওবুঢ়াবিলাকক তেওঁলোকৰ অৰ্পণ কৰা হৈছে আৰু ইয়াত যিটো বান্ডিলত আছে, গোটেইখিনি, ইউটেনচিল যিমানটো আছে, লাগে প্ৰয়োজন, সেইবিলাক গোটেইখিনি, ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিয়ে বহন কৰিছে। আৰু ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিয়ে এনেধৰণৰ বহুতো কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে লয় আৰু দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে তেওঁলোকে সহায় কৰে। প্ৰগ্ৰেম যে অৰ্গেনাইজ কৰিছিলোঁ আমি, পেণ্ডেমিক এইটো কোভিড-19 বিষয় লৈ আমি গোটেই ৰাইজৰ, ধৰক, সৰু ল'ৰা ছোৱালী বা বুঢ়া বুঢ়ীসকলৰ কাৰণে আমি এই এৱাৰনেছ বিষয় লৈ আমি ইহঁতক দিছিলোঁ। আৰু কেনেকা আমি ছ'চিয়েল ডিষ্টেঞ্চিং থাকিব লাগিব, তাৰ পাছত আৰু চাফ চিকুণ, হেণ্ড ৱাশ্বিং, ছেভেন ষ্টেপ আমি এইখিনি দেখালোঁ। তাৰ পাছত আমি থকা, খোৱা, এনেকা আমি কি কি, কেনেকা ধৰণৰ আমি Langhin constituency along mass joining amei kepadopon along ke-ongdung asong atum BJP along chepa-okdun. Ke-ongdung Bodo akemang kapachunji aphan mate BJP asong atum keklem kedam mesen pu aning kachethe dokok ajok ke-ongdung atum BJP along chepa-okdunji aphan kachesik atengsi Arkoi niphai nerkep arni Langhin BJP Mondol asai hem along mass joining amei kepadopon along Langhin Mondol ameiphu Sunil Kumar Boro pen kacharipon amei along ongdung United Bodo People Organization lapen song throksi Bodo asong atum BJP along chepa-okdun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Torendra Brahma, HAD Minister Sum Ronghang, VDC Chairman Khonsai Basumatary, BJP District EKA ameiphu Dhonsing Teron, District EKA akonchunbang Dilip Ronghang atum pen BJP asong along keklem kedam rappetji aphan dengponsi BJP along chepa-okdun. যে তাৰ পৰা কিছু উমান পাইছোঁ যে সঁচাকৈ আপোনালোকেও এইটো চিন্তা কৰিছে যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে যিটো কথা দিয়ে, সেই কথাটো পালন কৰে আৰু কথা দি কথা ৰাখিবলৈ বিচৰা এটা দল। এইখিনি কথা আপোনালোকৰ বক্তব্যৰ পৰাই এই কথাবিলাক উমান পাইছোঁ যে হয়, আমাৰ ইয়াত ঠাল ঠেঙুলি বহুত আছে। যোগেন্দ্ৰ বসুমতাৰী। মাহৰ 2020 চন নে আমাৰ গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ বড়ো সংগঠন। Non malomso apor aphan birta mongtun ponsinang. Karbi nimrokom nangplangsi jutang nonpu patheang. Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen Sumsi Sokarbi an pen choarkli chophejo atum an aphan lamthe pachini. Nanglitum sumphong do-an pen adam asar chuti choter chihut chiput choarkli chophejo angdeng anghoi haihui ta bidi sore pen porom puthi hai kerap longpon doji. Avur akrem pen chenglok keso ke-un-e akrong haihui ta KKCA ahin pen kelangpon padoponbomlo. Hemhem arnam, oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi swaithe, oi menthe, oi nethe. Hemhem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Pirasinja arnam. Valiant, conspicuous, courageous, eye-catching. Claret Beauty Parlor presents Style Icon 2021 for Mr., Miss, Mrs. and Kids. 24 January 2021 at Joysing Doloi Auditorium. Auditions will be started soon at Dimapur, Lumding, Hojai, Dongka and Diphu. For more information, contact 600253470. Style Icon 2021, presented by Claret Beauty Parlor. Dihin mo phit puthot birta along vangthulo. Langhin Phuloni constituency lapen Howraghat block angkang arlo choklem thekthe chodam thekthe abangphu mate tikok tiki atum aphan methang akeng kacharjap thekji aphan Guwahati rongsopi an training aphan kepon abirta Rostom Tokbi pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council MAC Dorsing Ronghang lapen achor Sangpi Sabina Teronpi atum pen tikok tiki atum aphan amethang akeng kacharjap thekji aphan ason ason keret kesoi mir amang kebu lapen ke-ongdung ason Guwahati rongsopi along kapacharlidunji aphan Phuloni constituency MAC Dorsing Ronghang pen bang 33 atum aphan bus ihum lapen kachi-um ape kar-om pidunsi seke kapa-endunji pameji aphan hirjume hang pidunsi pini Arkoi niphai 9 arni pen Guwahati rongsopi an pontanglo. Prime Time birta abang lapu-an si ingtoniklo, dome thakme, kurvangthu.